Hey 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 a moien op mengem Channel! Ech soen iech Merci dat der op mäin Channel komm sidd. Ech sinn de LuxGamer 15. Jo, stell mech mol vir, wéi gesot ech sinn de LuxGamer 15. Ech sinn méi oder wéineger nei an an der Branche vun Lux, also vun Let's Plays an Tutorials an Let's Show an Let's wat och ëmmer. Et ass net mäin éischt Video. Wann der wëllt al Videoe vu mir kucken, wou och d'Qualitéit bësse méi am, wann ech dat ganz léif ausdrécken däerf, am Aarsch, do hunn ech och e méi schlecht Mikro, jo wéi gesot dat ass Clemi 113, ech wäert och de Link nach derbäi setzen. Jo also also ech wäert haaptsächlech Tutorials respektiv Let's Plays vu Minecraft maachen, respektiv ech wäert nëmmen vu Minecraft maachen, well bis elo fält mer näischt aneres an. Jo, fänke mer mol un, maache mer eng nei Welt, jo ok déi sinn al, create new world maache mer, hm wat maache mer, let's play survival, default, bonus, cheat on, nee aus. Generator, ja. Let's go! Loading World, Building Terrain, ja dat kennt der alles sou schéin, mhm. Nee, also ech wäert Opnahm maache vun 10 Minutten, dat heescht ech wäert lo um 45, 46 ophalen mat enger Folg. Oh, Block net, ah geet dach. Ah, wou si mer dann hei gelant? An engem Bëschbiom. Gutt, méi oder wéineger gutt, méi oder wéineger schlecht. Wéi der vläit erkenne kënnt, hunn ech e bessert, also hunn ech en anert Texture Pack. Dat ass R3D Craft, also R3D.craft. Ech wäert och nach de Link dobäi setzen, fir déi Leit ginn, déi et gären hunn. Also ech hu lo 250, also 256, et gëtt och nach 512, mee dat hält mäi Computer net aus. Also et gesäit een nach vu wäitem, gesäit een nach déi normal Pixelen. Also déi normal Pixelen, mee vu ganz no, also vu ganz no gesäit een richtegt Holz. Also ech fannen dat richteg gäil, just beim Gras ass et bëssen irritéierend fannen ech, wann een ganz no geet. Bon, mat wat fänkt natierlech un? Mat Holzhacken. Punching trees, wéi een nach sou schéin op Englesch seet. Also jo, also ech probéiere sou laang wéi méiglech ze iwwerliewen, net ëmmer sou, ja ech iwwerliewen, ech iwwerliewen, dout, ah ech iwwerliewen, ech iwwerliewen, dout. Nee, also ech hu schonn vill Kenntnisser, ech spille scho säit zwee Joer Minecraft, Bladiboom, jo ech hunn einfach iergendeppes gesot. Nee, also ech spille schonn säit, jo, gutt zwee Joer Minecraft, ech hunn och kaf. Aus deem Grond, fir hinnen einfach d'Chance ze ginn, nach weider drun ze schaffen, well et ass wierklech e gäilt Spill, also also Sandbox Game, wéi een seet, dat heescht, et kann en ni fäerdeg ginn, ausser The End oder, oh Scheewecher, ganz gutt, oh esouguer 3, dat passt jo immens. Stierft, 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 stierft bal. Kënne mer ons direkt en Bett craften. Ja, dir héiert wahrscheinlech meng Maus zimmlech haart, deet mer leed. Dat ass halt meng Maus, déi ass e bësse méi haart. Sou, lo hu mer 3 Woll, also ee schwaarz an zwee wäiss. Dat geet och sou, dir kënnt un sech souguer faarweger, also en gielt, e blot an e schwaarzt huelen, dat geet och als Bett. D'Haaptsaach et ass Woll. Also do mécht Minecraft keen Ënnerscheed. Wow, hei sinn zwar wierklech vill Schweewecher. Bon, da maache mer mol e bëssen Holz. Mir fänken natierlech un, Holz huelen, dann Holzplanke maachen. Wat mécht dat Schof um, um Bam? Okay. Dann eng Workbench oder eng Crafting Table. Fréier war et ëmmer Workbench, lo ass et Crafting Table. Fro mech net firwat. 8 Stickies. An lo fänkt mäin Computer un. Ee Moment, ech muss eppes, ah scheiss drop. Also bei mir ass et ëmmer esou, ech man als éischt Holz, also zwee Beem ëmleeën, da kucken ech dat ech iergendwéi sou e klenge Bunker man am Ufank. Wow, direkt Wëllef, mega gäil, a souguer nach voll, hihi. Also dat ass wierklech mega gäil hei. Waasser souguer nach direkt derbäi, oh dat ass ja mega gäil. Lol. Dann kënne mer bei der éischten. Oh, ech muss mol eppes kucken. Aha. Oh, e bësse Musek kann een och mol e bëssen do e bësse eropsetzen. Ech hoffen, et ass net ze haart elo op der Opnam, soss ass et e bësse verschass. Egal. Stickies an dann maache mer ons eng eng wooden pickaxe. Also wat ech haassen, also net haassen, mee ech hunn ech gesinn net gäre wa Leit jo ech man dat awer léiwer e bësse méi lues. Wann ech ech haassen dat wa Leit sech e ganzt Set bauen am Sënn vun eng holzen Pickaxe, eng holze Schwert, Holz Déngens, also alles aus Holz an herno maachen se nees alles aus Steen. Also dat ass wierklech Verschwendung vun Holz. Bei Steen hunn ech guer kee Problem. Hu elo schonn en Dungeon fonnt. Oh nee, schonn hei ass näischt. Ah, schon direkt. Geht virun, okay. Hm, scheiße. Net sou amused, bon, egal. Äh, kënne sech. Sech kënne mer direkt hei uewen. Ja, dach, komm hei. Komm hei, duck, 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 duck. Perfekt. Perfekt. Also ech maachen ëmmer am Ufank direkt e Bunker. Wësse mer do mol, datt do en Dungeon ass. Also ech maachen ëmmer direkt am Bun e Bunker, well dat ass éischtens A méi einfach, zweetens fir den Ufank geet et duer, herno kann ech dat verwenden als Keller. Äh, jo, also. Dat ass am Allgemengen e bësse méi einfach. Also ech gesi schonn, et ass fäerdeg. Nervt e bëssen, nach 5 Minutten, 6 Minutten, ah komm mir maachen eng Véierelstonn. Nee komm mir maache léiwer 10 Minutten. An wéi der warscheinlech och héiert sinn ech e bëssen erkaalt. Nervt, ech si scho säit enger Woch erkaalt. Jo, wéi gesot. Mir fällt lo näischt an fir ze schwätzen, dat nervt. Pardon, deet mer leed. Déi éischt Folg wäert mer net vill maache kënnen. Egal. Also, ja. Ech wäert wahrscheinlech och nach Tutorials vun vun Technics Pack maachen, vun Technic Pack maachen, déi Leit déi dat net wëssen wat Technic ass, vläit kënne se eppes mat dem Wuert Tekkit ufänken, déi Leit déi net wëssen wat Tekkit ass, dat ass éier esou Saach mat Bohrinselen, also net Bohrinsel mee Bohr, moin Hond, Bohrplattformen, Pompelen, Transportröhren. Teleport, Schäissdreck, Kaka, Blu an wat alles net nach dobäi kënnt. Yay, hot topic. Hölzchen, bisschen Holz holen für ein bisschen oh, Aalen. Ja. Wéi gesot. Oh, Aalen! Also aus réiem Holz, also Bamstamm, kann en eng kann en Kuel hierstellen, also Charcoal op Englesch, op Däitsch Holzkohle, op Lëtzebuergesch Holzkuel. Nee do. Dat kënnt uewen, ee kënnt ënnen. Ech maachen nëmmen een, well ech wëll dat Holz net verschwenden. Allez. Geet dach. Dann setze mer dat do dran an da gëtt dat schéi grouss hier. Sou, maache mer ons direkt e Bett. Dat sinn normal 3 Holz. An dann 1, 2, 3. Gesitt der, ech kann och sou man, sou. Also wéi gesitt, geet an all Varianten. Nach eng Chest. Sou, nee dat geet net. Äh, ah, muss ech dat wierklech vergréisseren? Tjö, Scheiss do. Äh, ja, dat ass schon direkt en Dungeon. Gesinn ech. Egal. Allez, up, go. Geet dat? Ja, dat hei geet. So, säit zwar e bësse kacke aus, mee bon. Egal. Allez, kucke méi. Also, wéi gesot, dann lo, lo fänken ech un mat Saachen ups, aus Steen ze maachen. Hei. Ma. Ah! Ech ginn eens. Ech ginn eens. Ech ginn eens. Ech ginn eens. Äh, kann nach machen. Schwert. Eng. Ups. Schëpp. Hu mer net genuch Holz? Also Sticks. Sou, da si mer fäerdeg. Also ech hunn et ëmmer esou ugewënnt an maan d'Saachen ëmmer driwwer. Ech gesinn zum Beispill hei zu de Gronk, dann huet deen hei e ganz Déngens voll. Kann e maachen, wann en nëmme mine geet, mee muss net sinn. Also ech hunn et léiwer esou driwwer an och ëmmer esou ugewënnt, dat heescht ënne Sticks an dann, keng Ahnung, ech hu meng Variant. E bësschen komesch an ech gesinn et gëtt däischter an déi Musek ass haart. So. Hm. Wat e maache kéint, wéi gëtt dat mein Minecraft hier elo blo? Kritt hie genuch Loft? Denk schon. Bon. Ähm, genuch Kohl hu mer schon. Tack, tack, tack. Ah, komm, dat déi och nach. Nummer 2 Kohl iwwreg, Nummer 12. Back, back. Mal e bëssen Areal ausliichten, fir datt net grad direkt direkt virun der Hausdier en Creeper spawnt, wat natierlech ganz schéin ass. Hm, hei kéint ech verschéineren, gesäit bestëmmt cool aus an der Nuecht. Och do een. Okay, dat ass ze vill. Machen wir rein. Ähm, okay, ich meine, wie geht dann eigentlich? Ah, da ist es. Traps. Trapdoors. So, voilà. Klick, klick. Klack, klack. An so. Wo schon immer kein so Kreis, also hei so ein Kreis bauen. Da geht auch. Dat geet och. Beim nächsten Update, wann en an deem Beräich ass, also iwwert der Halschent vum Block, gëtt d'Trapdoor uewen higesat a wann en ënnert der Halschent ass, da gëtt ënnen hinnergesat. Also dat fannt ech immens gutt. Ah jo, mam Texture Pack, also gesitt hei wierklech ganz fein do déi schwaarz Ligne gesinn aus wéi Lieder, also et ass wierklech immens. Hei och d'Workbench, also et ass wierklech immens. Also schon ech hunn sou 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 Texture Packs wéi Minecraft oder sou si schéin, sinn net schlecht, mä keng Ahnung ech hu léiwer original. An ech gesinn ons Zäit ass och scho riwwer. Ech hoffen et huet iech gefall, wann ech géifs kommentéieren an bewäerten. Déi nächst Folg kënnt. An bis eng aner Kéier. Äddi.